Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 20 tarík Agost 2022, Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Indiyar rifuji polisir uore uçér sual. Rohingya rifuji ókkol Malaysiat ham gorí faribó né híyan saibó hoór Home Ministrye. Bec zoddi faní uiththé Arkanor Cokfiyo thonot. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró. Ar hañsattú asé de bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page-oré yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Indiyar rifuji polisi ókkol abar duniyar samne aiyér, zeçé ministar uggúa Dillit Rohingya ókkoloré górade security dibo hoói baade siyasi mukálef ókkol cúru óiye de híyan dahá giyé. Housing and Urban Affairs Minister Hardeep Singh Puriye Rohingyaré gór ókkol dibo hoói tweet gorí baade hoó gónthar bútore hókumotor hotá mozin hítara Rohingya ókkoloré wafes nizor decót defeçá fán detention centerot rakíbo buli hoiyé. Musolman Rohingya ókkol bicí agolóti Bormát zulumor cíkar ói aiyér, zeçé zulum hín bordac gorí nofarí gelde 1970 lóti Rohingya ókkol dhákor dec ókkolot sáhara lodde asé. Gelde 2017t Bormár zalem militariye Rohingyar hílaf genocide gorí lak lak Rohingya ókkoloré dhákor decót sáhara luwa baáilde asé. Insani hókkor dhái Human Rights Watchor hotá mozin Indiyat 40,000 uore Rohingya rifuji ókkol sáhara loiyé, zentú 20,000 Rohingya ókkol UNHCR loi register asé buli hoór. Indian hókumote Rohingya ókkoloré sáhara nodi uzan wafes Bormát defeçádde híyanolla insani hókkor dhái ókkole tonkid goijjíl de asé. Ministar Puriye Rohingya ókkoloré gór dibo hoiyé de híyan ekkán sóiyi fáisala accíl, zeçé Rohingya ókkole honó jurum nogoré de híyanolla hítararé detention centerot rakít nofaribó, ar hítara zulum hái jan basabolla Indiyat aiccé buli senior lawyer Colin Consalve BBCre boyan diyé. Indiyat honó kanuniya polisi nái ziín loi rifuji mamala ókkol solibó, ar Indiyaye UN Refugee Convention sign nogoré de asé. Indiyaye 1951 UN Refugee Conventionoré mane ar ijjot goré, zeçé híyanolla añára Indiyat bekkún dormo, zatiya, koumor maincóre sáhara dir buli Ministar Hardeep Singh Puriye tweet goijjíl, ziyán ehón abar lama félaiye de híyan dahá giyé. Maher ókkolor dabi mozin Indiyaye honó kanuni rifuji hefazot di nofaredde híyanolla siyasi mosola ókkol ór buli hoiyé. United Nation High Commissioner for Refugee, UNHCR or hotá mozin, rifuji edde sáhara loito aiccé de manúic ókkol bec bák siti ókkolot táker, zentú 46% beçiyain edde 36% fuain buli hoór. Honó habos sára Indiyat ailé honó fonnáiya sehat nofa buli Right and Risk Analysis Group or director Suhas Chakmaye boyan diyé. Lekin Indian hókumote rifuji zinoré mani loi híne kempor bútore fonná sehatiya hamor mouka fade asé. Malaysian Human Resource Minister M Saravanan e decót Rohingya rifuji ókkol ham gorít faribó né híyanor final fáisala Home Ministry re dito hoiyé, zeçé mamala yián loi decót security baza asé buli hoiyé de híyan zana giyé. Híbar hotá mozin híbar ministry ye aijjó Home Ministry report olla entezarot asé, zeçé Rohingya ókkoloré decót ham goittó don saá né híyan Home Ministry ye báfer buli hoiyé. Añára hoi fari añárattú ehón bicí ham gorí ókkol lager, lekin añára hamolla buli decór security re hótara di nofaijjúm, zeçé híyanolla mamala yián Home Ministry re tahakitolla de feçai buli Saravanan e midiyare boyan diyé. Ar híbar dabi mozin Rohingya rifuji ókkoloré ham goittó dilé aró bec rifuji ókkol Malaysiat gólibo, zeçé international doijjat aijjó Rohingyar boat ókkol asé, ziín ze honó thaimot Malaysiat gólit fare buli hoiyé. Malaysian ministar híbar dabi mozin Rohingya rifuji ziín Malaysiat aiyér hínoré arekkán decót de feçaibar hotá accíl, lekin asolot híyan bicí hom ór buli hoiyé. The United Nation High Commissioner for Refugee, UNHCR or hotá mozin 1,03,090 zon Rohingya rifuji ókkol ehón Malaysiat asé buli hoór. Yar age activist ókkole Rohingya ziín Malaysiat asé hínoré decór bútore ham goittó dibolla hoil, hás gorí Malaysiat ehón bec ham gorí ókkol lagedde asé. Arkanor Cokfiyo thonot bec zor diyé de héçe hodún wardot faní uiththé de híyan zana giyé. Gelde Agostor 15 tarík raitta zor ókkol cúru óiye, zeçé binná fán zor diyé de héçe faní uiththé de asé. Añára Cokfiyottú Tamangcong wardor maincóre faníttú basaiyí, zeçé ward híyanot 6 fit fán faní uiththé, ar aró ward ókkolot 4 fitor uore faní uiththé buli Lewadi Rescue Organization or chairman Japan Giye boyan diyé. Lokal maincór dabi mozin manúic ókkoloré faníttú basai loi 4 nombor wardor middle schoolot sáhara diyé buli hoiyé. Tamangcong wardor fúañti fúañti Sapalmo, IRC, Zatidong edde 4 nombor wardor faní dhufi giyói de asé. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitter ore follow gorí faribá. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.